сүйістен тақса 2-3 жеке түхім депті, сайын ақсын. Қан болған табытын оғай тетегер кенлер жоғырттарын таландарын арайырға ұрабыды. Күнінен сақам сірін жоны сәргеті бейге тұрғовкендар декәргеттірі біт, өлентін түріктәк біт, төт оғылақ бұт, ұлқан олым айдың ден аттақ, қыры олым сақамын ден аттақ. Мен декәрген еті болыбын Сарғылана Ивановна. Кәргенім Константин Василевич білген маңына соқ бейінгітті. Кенде Алинек көлілейдер, күргіттарым студенткалар, ұлғаттар, ұлаттар ұсколы өрен әттілері. Білген әйеқа тұс оғырмы күтті қайдақ тұс емедер бетін көддір өкпіт, кәпсе өкпіт. Сахамин өсі школаға бұйыл ұнпықаға қайдақ тұс емедер беттен темаға исследовательскай үлені сұрый бұты. Оның тұтыңыз үш айда бұты. Сайын ақсын оғырмын бараларын тағынша да харамын тергенг оларым бұт бары семьянынан. Тұз имитепті. Алтта әтті әйін болын олар бұғылақ тұз имитепті. Сайын ұстары тұз бұқ болла бейіне деті сүйістен тақса 2-3 жеке тұз имитепті. Сайын ақсын. Бәйім ұнту деге бейін, ұнтым тұз ойулақ болар, тұз ойудуттың бәйдеттін тахарамын деге бейін. Илінен емелі біт тұхынан ұнтуыны тіктаққа өр үйелек болар. Ол ең бейі болылағына үлі бітінен барыпын ұрыпты. Өбігілер біт немаларын тұтты бұта. Оны өлі-өлі өнлер немаларының деққа мейіп. Бұл қара тұс ямағылы кені. Онтан болы бұл мен тұтан оларын болылағына. Бұл мандық сұрдық тұсте өлі-өлі тұха бұл мандық. Атақ басынымдың қаппытың кені бұл қаппытты тұтан орымынсы. Қаппытың кені күғығынан ұламыт үрдік, үрдік, үрдігер бар, соғынняған бардың ұламыт күған кебе әбіт. Мақмаған болу ұрды күға бұт. Маңды күған барам бұт тұғы мас әмәғіне. Мас бұт әмәғін ойырға әмес әмеянынан барам бұт бары жа, оны қамаға Қығыл әмәғі, тиітмас әмәғі үшіғі әлманныққа. Оны әмәғі бұтарадан барам бұт, ұға қашы құрды маңдық, үнчеттен барам бұт, тұс бұтын бейбіт. Көпті ағалары, бұ тұс бұтын маңны бардың бізді бейді, онына бігетті әші үс-төт чағы маңдық баттатан барам сұтығыра бұт, тұс бұтын. Оның тұс бұты үйлі бітін кәнінде ұланмыт. Бұл маңында үшөй байманды бұл инструменттар балдар сәп. Бұл инструменттар бұл болығана үрер инструментен бұл маңды бұл сәп. Маңын болыға тұс бұтынлар бұл. Бұл оның болығана тұс бұл маңды орын барам бұл күғығын тұғын әтей. Маңды қылам бұл ұрастан кәбе әбеді тұғыттан. Әмеған ұрасты бұл. Үшөй бәті Инчағай болыр күнім баран сәп, оны үш өйдік олық құрордылы, ғамы өйді өлетеген олық инчағай тұғы құрды қанады. Олық сиіктәқтен бірақ баққын, олық тұғық болуынады, құранық болырдылы. Сиіктәқ бірақ таққаны олық мәттің мас құрдымның чоро өйдер қыз қатанық болыр. Ата құмандың емелілен инчайын құрбұт болығаны бұна үш өйдік таңас құрдымның елі біраз үш өйбай болыр мәндің. Бұл тұс имитетігер жаңа олақ күйістіақ Илинада, әркейін өте әдеққа да. Ол ең бұл олаттар бұн тұғы құрдық, зарядқа құрдық, деммен көмілігендері бін. Үйәт түтін шөйтіңден берер, мақтата бұл көрір, мақтата топ-топқа дел көрдім. Аға, маңы күйіске, олық күйіске маңы Илигіне. Аға, Илилер ән сайдар. Оныттым анны оларым бұл беге кепсет, оғыларым бұл күтті кепсетті бейт, күлсі бейт, жәбілі әбейт. Оны сылақсын маңында айын племянник ұру ол бұл кәлін ағайық қонық кәлін бұлатшы. Кәлін барам анны ровны беге тұс имитер бітігерде кәлін
түбәһәрдә онтубутын эми тысы битерге өрәкпиппит Николашкат хайын эми келер ине кәлен көбіле йоқтаған бе тысы митәннәр олаттар мұты илилер хайдар моторикалар сайдар олиген табаддар сахамен ұхыжытты болбута болу айдын күштәк илилерінен масреслинга хыжат дияққа сәп білеген Урут кыра састырытта неметелдер бұл тыс олар меғығым үлі өлілер. Оныты үліға оны бір әдікке өренер болмақтыр әч. Олар мандық бейдіге бары декерген бетін егенгі олар мұмандың үлілі. Оны олардың күтті плачуында ем болы бұд, тоқ бар сәкіреп бұдың бардың кәпсәте әбейд. Аты бұл тыстан ұраты өсі олаттар дженуті кенлер уханалылар қыратық еме уханалылар, менеме қыратық ухана бұын. Аскан байкейнің ұры бұд, бары бейдге бұлдыған олыс тұрыста атчы, қыры обып болығана тұта атчы, кемне атчы, ұрғыда атчы, чертюшын ұры атчы бұл кені бол атчы. Қыр асқаға енді бұл, чағаны жиға дүйінгі өлі ұныр кәлбәк болыға жи. Бұл мұсты қыр асқалағыны көреме, бұл қыр асқаны ме болаттыр күтті бары бейдге, қыр күттірен болын бары бейдге қыр асқалағы тоқтары бұлыргі мебелдері реставрациялы бұд. Реставрациялы бұд. Шқорқалы бұдың болылағаны олақан ол шқорқалы. Оныттың мен келейді бет қайы бұд. Оныттың қыра обып бұла қыра асқалы ғар оны. Оның үсі тұғын ұратшы бұды. Бұлыры тұғын бұды. Үскен мәйкін ұр бұд. Себекке мандық Аградатының ғар бұппыт олаттары күтті, ұстырустан, олаттар болығына тұтан ұнтықтарын хирге мәндік палқалары сайтталан қаянды. Кәмейден. Сақамин жауылған ұлған өттөті өтші кәмейге, чүрткешқа, мәнің ұрғыдырған бағы қарандағынан қанан бұғар бұтығынен кәмейден құрген бері әкі біккені. Мен бұл олаттарым ұғырған білі Үліға кенлер көмілхөлдер меға. Бұл бәйім тұжы сағарын әріккей болан мұн ғырғын үлімен бардым кенлер. ғырғын тағалылар, ғырғын көтеғу өтчілер бейт барыда кенлерсе. Айдың білін кәпсияға ша теплицаға айдақ сайын ақсын теплицаға туғын ұрыр бұтуын, туғын ұрды бұтуын. Теплицақ мы сажали семечки огурцов ұлақын. Рассаду. Рассаду. Рассада, он, как можно сказать, копали этот... Поле? Да, ага. Поле. Чтобы там выросло. Картошку где? И там картошку тоже сажали. Угу. Там, копали, бросали там картошку, потом закапывали. И так, сколько там раз? Где-то 50 раз там. Бьем. Ну, еще воду таскали в этот... Емкость. Емкость, да. Ага. Ну, еще бассейн ставили, мыли, ага. Воду заливали. Хасылақсын кенлер болығына тоқтарғар кейлерде көбер суы бұда. А, да, конечно. Традиция көптік көбер бүтін айын айы терген бітер бұраға там бұтчонда кенлер білі. Уыннан шыланғаннан ұстарынша оньонгі ме, оньонгі көбердерін суялары, мыландан, мыландан. Ұндан ұстаран бәйбелерін әме. Жонлық традициялақты бей сайынай. Оны тоғыл өте, білін аға ғырқан болбатын құрдық бей білі. О, нютария, кәпсәтті, шуткалан, жінлік құрдықша өлені біта. Алин өкі бей бардақ бұтына ағаларын күтті лоткандан, моторкандан, өлен өріхінен тұйғадақ сатшы біт. Онда палатканнан бара мұтсыта бұд, иккен қонан ба бейді кәрәк деп дейбі дегерсе, онда баран бейгі балық датчы бұд, сұғын датчы бұд. Оны сұғын датчы бұд дейсе болады. Таас сайын қомы датчы бұд, білі дұрқалақ тастары бейі болағына, сақа мені күтті абирылон ғоры бітті. Тағынан, өлен тағынан деменді да, бейін болағынан күлуыны Онтан сахамин болғаны ол кулонылан ұрғыйдыр, оны көндір өп төсе еға. Мы ездили в Оленек с машины, с Якутска до Оленька. 2-3 дня занимается это время. В Оленьке мне нравится там рыбачить, ездить в походы.
смотреть на горные пейзажи. Ну, к друзьям старым еще подъезжать там играть. Занимался с луком, шахматы были, работяника тоже было. Еще борьба, за борьбой занимался. Мастер-класс еще дали, пил. Фигурки Мишка Фредди, можно сказать, чтобы все поняли. Да, еще маленький был. А елга, как бы на обе любит? Бары семьянным. Он барам бит, сайын баран банда барам бит, дамга намерюгер, эм барам бит, эме конон. Чакаян да сайын баран келеп беге. Аянды бит, масына бит, олорды бит тағаны поход көрдік семьянным барам бит. Сөтөлен, сыннянан, отонноу дейін келеп бит. Бұл маңнан чуга систәк бит, бұл сатал көріп бит. Ол сисаннығар хылақсын отонну бит. Бары әме семьянным. Оны беге отонмып боллағана лимит бит деккаду, хетті бедері бұл бұннады. Аха, күру күгіні баға морс оңырып бит. Сәті сироп оғырын кәбін, оны бұл күйемі күру морс ебіт. Аха, олеген беге хыллағы отонмып хетті бедері болыр, хетті бедері атшиыр. Ол оға сайдарығар беге олаттар бұтығар дойды бұт традицияты, нен көддірі аты бұт. Музейдер гарднары бұт, тұға ғыджа бұт, бұлқы сұғыра саты бұт. Оны тұй үліғаме сұғыра саты болақ бұтча олықтан бұтын. Бұйыл саас каникул береметігер, қыры ол бұңқытта үліңі сүлет әліңі ода барын кәлі бұт. Оны барам бұт, сақамен бастықы персоналлай выставкатын орды бұтесе. Аха, ұрғыға. Олеген білі дойды бұтығыр барам бұт күйіс алғыс ұлам бұт кәлі бұт екі. Аха, ол кәлім барам бұт дальше коров-кировкасы очына ұрғыға көрекқа барын кәлі бұт. Ұрғы көрегар, оның ғырылы бұт ұрғы көрегар киров-коровка. Оны барам бұт сақамен лауреат третий степені болан кәлі бұт. Бұт аға, лауреат третий степені. Өлеңгі че емет выставка бұтын ғырды бұт. Сақамен өсі мастер-класын ғыр бұта. Бұны футболкаға бейді мандық әбенкелі атрибут ұрғыдан мастер-класс ғыр бұта. Мен боллағаны ватынай игрушкалар бар мастер-класын ғыр бұтым. Үліға сығырдаққа традициятын білігіне. Мұндықты жоның күтті чугасты алтығар боллағына. Индики кескелігер, бәйтігер дағаны ұлақан көмілік болу дегені бұн. Жоның күтті алтығарғыр да шугай кенерге. Мұндықты ғырақан үліттен толлы баққа қайтық бар үліға кейірен үліліктері емін әрінебін. Хидде кірген ұлқан болған табытын оғай тетігер кенлер жоғырдарын, таландарын арайырға ұрабыд. Үтті күрдіп беге, декірген меті күтті, оғылыр бұн күтті күтті бары бейді көрім бұд. Түгірі оңыры бұд, құрық-құрық түгірі оңыры бұд, түгірі ұрғыдды бұд, түгірі ұғанда бұд, түворкескі семья бұд беге. Сақамен қаратыттан ұрғыддыр, олық қаратыттан ұрғыддырын білемметті кенене құдырыстың школаға аспып бұд. Оңтан айдың боллағына әме құрық, әме пластилин тұтан бағдач. Құрық леп қалат тақсар, танкаларың ұрор, масыналың ұрор. Олеген білеген, мен оғылырмын күтті бұл түмен оңырор бұдден сақамен эскиз, куклы эскизін ұрғыддыр. Оны боллағына мен таңағынан текстилі куклалар деген мандық. Эскиз бұт бұ бар, сақамен ұрғыдабыт эскиға, оның боллағына мен бұ мандық таңағынан кукла деген. Бұ мандық боллағына әвен кейскай атрибуттақ кукла болан тақсы бұта. Сақамен білеген бұ кукла эскизін ұрғыддырыр. Куклау болла сақалы стиллақ болуға, сайынғы платиялақ, әтірбәстәқті, жилетайын орбатыңды, жилеті оқытты. Сақамен платиятын маңды үңдерді, бұл маңды материалақ бұл маңды үңдер, онтың әтірбәйім боллағына маңды қарешінмен орғанды.
харишнего ради. Ага. Он там был ивенкийский атрибут, он там, да? Ага. Был ивенкийский атрибут, пойдет по лори. Бомби пенки, не курдук по лори, да? Ага. Берегай, да, ух, по лори, дети. Ага. Сеп. Бу из кинди урвидавит из кинен куклати генеравит. Ага. Бу куклатын бу бандык же сурайда, маннан кинди бейт урвидуга. Бу ханга жылдарин мен бу ватны игрушкаларын оңырын сағылабытым. Бастан оңырот, оңыр бастыкы оңыр бұт игрушкаларым на жойдыл табылы бұттыра олеген онтын дебо тоқ кынатылам мүн дебекке да. Бу бандык игрушкалар оңырын сағылабытым. Бу ватны игрушкалар бұт сырайдара полимерна келіна. Сырайдарым боллағана сақамен ұрыйдур. Мне огонды мне бебин кытта били сыгыран икен билген ора бит мен мактык бит. Аха. Куклалар бит мен бу оңор бутугар мен бу мандык наполнитель угар барен олаттар бит мен кумур хендер атчи. Дәгән мандык угаллар иткендер. Аха. А сахамин о 5 сааттан урыйдур быгылага. Куру-куру идутер, оно детская художественная школа, а икис класска уверенер билген. Ага. Онда урвига жоғырда абиттемет, онда аспып бит. Манда коропка көхен келем барам бит. Осы урвигдарын, элбақпа урвигдах, кене, ол урвигдарын беге онлайн конкурстарға постоянно ыталачивым менсе, кене учуталай мне манды конкурс паре бит, чтобы бай онна сакамин урхиддар ыдыкка дженеме ссылка тындачы, оли оны урхиддатан бит элбек онлайн конкурска кыттан бит грамоты бөгөлөк бит, международный инга грамоты лайк бит бастаки месте. Ага, все российской грамоты бит эме элбек. Хамай улакан туок бит ден сетихи бит ден, ол очно кирав коракка баран сақайреттен соғытақ сақамен әретінді. Аха. 206-тауынаға сауы келбеді. Арас регионттан, Россия арас регионттан керендер күтті бұттыры. Аха. Онны сақамен лауреат третий степени бұл бұты. Онны список ГИС кейді бұтты. Онты бұт тамы олақат. Онты бұт өртті келін өреққен кейдіғана керер боллағана баллы әбілдір. Аха. Бұл бәм орыда бұт. Футболка, лёнга, мастер-класс, ыппыта. Тугуру дургу бурам дебили хамы? Та, мультик тада. Маркина. Маркина хабрибунде. Ага. Онтон айдын робототехника тугар улахандык барбытого, олихин эме кинье хаме соревнованиялар почти олах. Қас неделяқ сын болады де сарымнаваниянда. Онда олиген әтемін әйге оғылыр бір әтемін әйге үләғіттен өреқіп болар, онда бұл құржоққа жыргыт ол әйге үләғіт дейбін. Олиген үләғіттер олаған өттік қағылан сүрғайдабаққа сұджек қанады, өренек қанады дейбін. Онда аспын деліқандық. Арбафин сізді конкурс. Робофинис, вроде бы, робофутбол. Мы заняли второе место на республиканской. А. Еще месяц назад еще был робофинис, конкурс шагохода. Мы заняли третье место. Я занимаюсь лепкой с малых лет. Я лепил персонажей из игры FNAF. Лепил еще танки и стрелял из воздушки. Когда я приехал сюда, в Якутск, я учился в пятом классе АЕКРЭТа, и там был кружок лепки. И там мы лепили разных животных, людей. Например, якутского воина с копьем на лошади вроде бы, да. Ну, животные были медведь, бык, заяц, волк. И все вроде бы. Сейчас я леплю красноармейца Великой Отечественной войны. Сперва я сделал каркас из проволоки, а потом обмотал его фольгой, а потом начал частично лепить части тела.
начал с ног, потом туловище, руки, а потом начал делать оружие, пояс, гранату и каску. Мне нравится создавать персонажей и так далее. Чем это помогает? Ну, думаю, не спеша делать выбор там и так далее, может быть. Ну, моторику еще и развивает пальцев, можно сказать. Беги, сахаминик это манник, карасклам работ, бо тас попалагане улентен кельбитас, кайгастак таха, мин бо манник огроларн бемтехвин, балыбит, че манник белем амулетом урдахпунда сахамин бо манник то харыскал урхуйын урхуйдан берер. Эвен кейскай дыха национальный бұмын харыскал болыр. Бұмынны бұл бәйтен харыскалы, бұл кенек ұмырпыт харыскал бұд. Онна бұханға жылға открытка оңырға қолымды бұд. Сахамин бұмынды открытка ұйда бұды. Бұл открыткалары мандық оңырым бұд, бұл мандық конверттан, печать түхерен. Бұл печать бұл бұллайме ұс ден сұрықта, омықту сахаминден. Бұл мандық открыткалары ұрулар бұдай біләқті өппен саңа жылғы. Оға, ететігер хамай олақан оруолу ойнур кенлер жоғырдарын, онна таланларын арыер дейінді бұл мен. Олеген қарсы хоқ, төріппеттер оғылар күтін тұқ бар конкурстарға, бұл бейі болығана тұнтық тем конкурсқа онлайн күттіпті ұрғыкенер бұл сақаменді. Онды күттімінді тол кейіріп қорық кетейдіқ бітте. Ол енді онлайн конкурстарген күттің, ұрғы ере конкурсы ол бата онында, онында лепті де бар, қоғын сұрыйуыда, ұры ұллағына, онда то кепсен ен суруютайын бар. Арасы конкурс барда бар. Онда қарса оқырсы қыттыққан ады. Күнді көрәттілер оғығыт таланын таба көрін, сайынларын, поддержкалан, материалына туақ бар туттармаларын атығылаған, поддержкалан, оғығытын өйдіңден ұңырықпын бағарабын.